Ассаламу Ӏалайкум. Лераме махкахой, ца махкахой, иштта YouTube хьовсархой. ХӀинцалера дарсехь Дала мукъалахь вай шуна мышкин настройкаш еш гойтур ду. Мышкан настройка еш хилча, панель управления чу довла деза вай. Панель управления вай хьалхалера дарсашкахь гайтира, рабочий стол тӀера значокаш юкъайохуш, панель управления юкъаяккхалуш хилар. Персонализация юкъахь дара иза. Темы вкладка тӀехь параметры значков рабочего стола, панель управления галочка хӀоттийна, окей тӀе таӀийча. ТӀаккха кхин агӀонаш ю цигахь. Масала, меню пуск тӀехь аьтту кнопка тӀе таӀийча, цу юкъахь карор ю вайн панель управления. Иштта юкъадовла йиш ю вай цунна. ХӀокху чохь йолу значок шуна иштта гуш яцахь, хӀокхахь просмотр категорий хӀотто йиш ю вай, иштта мелкие значки, крупные значки хӀотто йиш ю вай. Категория аьлла юкъа хӀоттийча, хало йолу вариант хӀара ю, цундела кху юкъа гойтур ду вай шуна. А вукху категоришна юкъахь ма мышь аьлла хьагуш хуьлу иза юкъахь, каро атта ду. Цундела категория юкъахь оборудование и звук, зелёный яздинчунна тӀехь тӀетаӀор ю вай, баьццара бос буй яздина, цу тӀехь тӀетаӀор ю вай. Оцу юкъахь, лакхахь устройство юкъахь мышь аьлла карор ю вай. ХӀокху юкъахь вкладканаш ю тайп-тайпана. Масала, кнопкашна настройки лууш делахь вай, кнопки мыши вкладкан тӀехь обменять назначение кнопок галочка хӀоттош меттиг ю вай, и галочка хӀоттийча цо хӀун до? Мышки тӀехь йолу левый, правый кнопкаш ю вай. Церан функцеш хийцадо-кх, то есть назначение хийцадо, цуьнан правыйчо дийриг левыйчо до, левыйчо дийриг правыйчо до. Юха и галочка дӀайоккхучу хенахь правыйчун чарна дӀаяккха езар ю вай иза. И ду, кхидӀа. Скорость выполнения двойного щелчка. Масала, вай цхьа хӀума дӀайоьллучу хенахь, мышкан царна сиха ши щелчок ю-кх вай. Оцу шина щелчок юкъахь йолу хан юй, и вай лаха йиш ю шух, хӀокхахь вайна хьажа проверка йиллина значок ю. ПаргӀат тӀе таӀийча, болх бо цо иштта дӀасаеллаш го-кх вайна. Выше аьлла вай ара дӀасатоттуш йолу хӀума хьатеттача, сиха таӀо езар ю, хьалха санна паргӀат таӀийча, хӀокху ца хуьлу вай. Мелла сиха таӀо йиш хуьлу. Ша мелла тӀах аьлла ву бохучо выше аьлла тоттур ю вай, шен паргӀат шайн Ӏаш волчо ниже аьлла тоттур ю иза. Вай юкъахь Ӏадитар ю хӀара. ТӀехь. ТӀаккха включить залипание галочка хӀоттийча хӀун до? И галочка хӀоттийча, масала, вай цхьа хӀума перетаскивать дечу хенахь, левый кнопка тӀе таӀийна сацийна а йитина, кнопка дӀахецна-кх вай хӀинца. Кнопка дӀахецна ю вай, но тӀелетта ю-кх иза, то есть залипание хуьлу-кх цунах. Юха щелчок байна тӀаьхьара дӀайолу иза. Шайна и функци ца хууш латийна хуьлий, хаттарш хуьлу, иштта мышко хӀума до шен бохуш. ДӀаяккха гӀур ду шуна, кхин оьшуш хӀума яцахь, мичахь хӀоттий хууш хилча, гӀоле хир ду шуна. ТӀаккха кхидӀа. Параметры указателя вкладкан тӀе довла вай. Задайте скорость движения указателя ниже теттача, мышка мелла гена дӀасахаьхкича а, паргӀат лелаш хуьлу. Выше аьлла вай теттахь, жимма мышка метта кхаьчча, чехка беда лелаш хуьлу стрелка. ТӀаккха юкъе дӀахӀоттий вай хӀара. Масала, на кнопке, выбираемой по умолчанию, галочка хӀоттийна хилча, цхьа окно дӀаделлачу хенахь, хьовсалаш. ХӀокху чохь мышь аьлла дӀайоьллуш ду вай. ДӀайоьллу. Ша окей тӀе дӀахӀуттуш гирий шуна. И галочка дӀаяьккхина хилча, и галочка, то есть хӀара галочка дӀа а яьккхина, окей таӀайо вай. ХӀинца мышь аьлла вай тӀе таӀийча, ХӀара цхьамза ша болччохь лаьтташ бу вай. И галочка дӀахӀоттийна хилча, галочка хӀоттийна хилча, ша подтвердить деш йолу кнопка, да хилийра иза, я окей хилийра иза, цунна цхьамза ша тӀе дӀахӀуттур бу кху. ТӀаккха отображать след указателя мыши, хӀара галочка хӀоттийча, хӀокху тӀехь едда лелаш. ХӀинца шуна видео тӀехь гуш хир яц, аса иза двоиться деш хуьлу кху цхьамза, значок тӀехь гойтуш ма-хиллара тера. Кхин оьшуш хӀума яц иза, дӀайоккху вай. ХӀара галочка хӀоттийна хилча деш дерг хӀун ду? Вай цхьа текстовый документ чохь текст набрать дан дуьйладелча, цо стрелка бу, вай гучара курсор ю вай. И гучара дӀайолу-кх вайн текст дуьхьалара новкъара дӀайолу-кх иза ша. Галочка хӀоттийна хилча. ХӀара галочка хӀоттийна хилча, вай клавиатура тӀехь уггар лахахь первая кнопка ю, Ctrl аьлла яздина ду иза, сокращённо Control бохург ду иза, Control ю оцу кнопкин цӀе. И тӀе таӀийча, бӀаьргин нур гӀо долчунна, и цхьамза каро атта хилийта, йини и кнопка вай тӀе таӀийча, видео тӀехь шайна гуш хир яц ца хаьа вайна иза, ша мичахь ю хоуьйту цо иза. Шайчунна тӀехь тӀе таӀийча гур ю шуна иза. Видео тӀехь гуш яцахь. ТӀаккха иштта кхидӀа, колесико аьлча тӀехьа, кхин цхьа эццахь чӀогӀа оьшуш настройка яц хӀокху тӀехь, вай хӀара юкъахь хьовзош йолу колесико, иза вай цӀа хьовзийча цо боккхур болу го, мел строчка хьалататта деза, и настройка йолу вай кхузахь. ТӀаккха юкъара тӀе таӀийча, юкъа цуьнан функци, и колесико юкъа хьовзош йолу хӀума ю вай, чӀогӀа хьовзош йолу. Юкъа тӀе таӀийна охьалтоттуш, и настройка хӀокхахь хийцалур ю вайга цуьнан. Оборудование аьлла юкъахь кхин хӀума дац вай, вай установить йина масийтта мышка елахь, мышканаш окху юкъахь харжуш хир ю вай. Дукхахьолахь вай иштта ца лелайо, ноутбук тӀехь хӀума хуьлу вай иза, хьалха лелош йолу сенсорный мышка хуьлу, кхин юххе кхин тӀе тесна, атталлина кхин цхьа мышка хуьлу вай. Кху юкъахь гуш хир ю вайна уьш. Указатели аьлла вкладкан тӀе довла. ХӀокху юкъахь вай хӀара цхьамза сурт хийцало вайга. Вайн ешшег, хьажа, хьажа, хьан хаьржина, йоккха, жима, тӀаккха иштта тайп-тайпана боснаш болуш хир ю-кх иза. Шайна езарг хьа а къастийна, окей тӀе таӀор ю-кх аша. Аса сайн хьажа хийца ца хийцархьама, отмена таӀайо, аса шайна хийцалахь, окей таӀо езар ю. ТӀаккха хӀокху тӀехь вай доьрзийта, мышкин настройкаш иштта яра. Нагахь санна шу ца кхеташ хӀума далахь, комментарий юкъахь хаттар де. ТӀаккха вай канал дӀасаяржар тӀехь мало ца еш, компьютер Ӏамо лело лууш волчунна вай канал ссылка дӀаяхьийта. Видеона лайк таӀае. ТӀаккха шу Далла аьтто бойла.